Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ryanje ni Feliciano Bankunguka. Turi kumwe mu biganiro bitari bike bijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi. Nkabashimira cane ukuntu muguma mwitwararika iki kiganiro kugira ngo gishobore gushikira benshi bashoboka, bamenye imico n'akaranga vy'Uburundi, abandi nabo bayiyibutse. Ego, muramwumva abantu bitwa ba Mutana. Abantu bitwa ba Mutana. Umutana niki? Kumva n'abandi bivuga amazina ngo nije Mutana w'Umutama Nyamuyagwa. None Umutana w'Umutama Nyamuyagwa niki? Ego, uyu munsi rero ngira ndabereke ico bita umutana. Ni igikoresho c'aho hambere cakora k'urugamba. Umutana. Bijya by'amazina y'ibicu bibona arotanaga ngo ni Ego, murakoze cyane, murahejeje kwibonera ico gikoresho co hambere arico bita umutana. Umutana rero uba wibaza yuko wari umaze iki? Umutana rero aho hambere wari uwo kubikamwo imyampi. Mwabonye yuko hariko akagozi kajya niko yashira yabohera ku bitugu, hanyuma kakaja inyuma mu bitugu, kaja inyuma, hanyuma akaba yaboshe rero n'akagozi kaca ngaha mu kwaha kakaja inyuma, hanyuma rero agaheza agashirako akagaba ariko aca ashiramwo imyampi. Hanyuma rero arya afoye yarasi akaduga inyuma, agakora inyuma, akazana umwampi, agaca ashira muri wa muheto wiwe, hanyuma agafora akarekura, akabona kwivuna umwanzi. Nuko rero umuntu yivuze ngo ndi Mutana, ukumva bamwita Mutana. Umutana rero nuko wabika utwo dukoresho two hambere, tukaba ariko twafasha kugira ngo sogokuru wacu aho hambere yivune umwasi. Ugaca wumva rero ko baciye badukurako n'amayagwa, hakaba bitwa ba Mutana. Ndibaza hariho n'uwitwa Mutana mwagiye muramenya cane, yagiye aravugwa kw'iradiyo y'Uburundi. Ego, hama hakaba nabo bivuga amazina, muramaze kumva amazina y'umukurambere yari yivuga ati ndi Umutana w'Umutama Nyamuyagwa. Ubaye umutana w'umuntu rero uca wumva yuko woba ari nk'umuntu umugiriye akamaro kanini, woba ufise akamaro kuri we, uri nico woba umushigikije. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, sinovuga ngo ndabasezeye, reka tuzosubire mu kiganiro kizokwirikira, kuko ndi kumwe namwe, turabandanya dutohoza imico n'akaranga vy'Uburundi. Murabona ibikorwa ni byinshi cane, reka rero tubandanye tuyaga imico n'akaranga vy'Uburundi. N'ejo turi kumwe mu biganiro, mugira amahoro.